Na seubahagian ulama berpendapat watée nyang geuteurimong mustajabah doa bak uroe Jumat teungoh teubiet mata uroe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما وارزقنا فهما وألحقنا بالصالحين. آمين يا رب العالمين. Sambungan pengajian nyang ka likot, yaitu kitab Sairus Salikin jilid 1, halaman 84, masalah adab jak bak Jumat. Nah, bak teungoh, ha? Dan adab yang kedua, hendaklah sungguh mengintai dan menuntut bagi saah yang mulia lagi fadilah pada hari Jumat itu. Nah. Adab nyang keudua geutanyoe bak uroe Jumat, beusabe-sabe tanyoe talum-lum, tacari saah nyang cukôp gét, saah nyang teurimong doa. Nah. Fa fil khabari al-masyhuri, inna fi yaumil jumu'ah sa'atun la yuwafiquha abdun muslimun yas'alullaha fiha syai'an illa a'tahu iyyaha. Artinya, adalah tersebut dalam hadis yang masyhur, bahwasanya adalah dalam hari Jumat itu satu saah yang tiada berbetulan akan dia oleh hamba Allah yang muslim, yang meminta akan Allah Ta'ala di dalamnya akan sesuatu, melainkan memberi Allah Ta'ala itu akan dia akan sesuatu yang dipintanya itu. Lam saboh hadis nyang ka masyhur, andai kata bak uroe Jumat nyan na saboh saah nyang beutôi-beutôi lé sidroe hamba Allah irumpok saah nyan. Lam saah nyang irumpok nyan imeudoa ubak Allah, barangkapeue doa jeuet. Asai na manfaat lam donya atau manfaat keu akhirat. Imeudoa. Keubeutulan óh watée imeudoa troh bak saah nyan. Saah geuteurimong doa lé Allah. Nyan neupeugah lé Rasulullah, peue mantong nyang tameudoa nyan, Allah Ta'ala akan neuteurimong peue nyang talakée. Maka tanyoe bak uroe Jumat beusunggoh-sunggoh talum-lum meurumpok watée nyan. Hai kana ngak meurumpok talum leubeh. Lagée ureuëng lum pancuri, nyan talum teuti sigoe meurumpok. Habéh tadong bak ueh, ha, ka meurumpok keudroe. Ya. Watée fadilah mustajabah doa, maka tanyoe sabe-sabe tameudoa. Keubeutulan troh bak watée nyang paih, nyan peue nyang talakée geuteurimong lé Allah. Nah. Dan bersalah-salahan ulama pada menyatakan saah yang mulia itu. Teuma pajan watée nyang mulia nyan, watée nyang mustajabah nyan pajan? Nyan teuntang peundapat ulama nyang khilaf, kontroversi. Nah. Maka kata setengah ulama pada ketika terbit matahari. Nah. Na seubahagian ulama berpendapat watée nyang geuteurimong mustajabah doa bak uroe Jumat teungoh teubiet mata uroe. Aja di mata uroe. Nyang keuteungoh nyan, tameudoa aju. Dan kata setengah ulama pada ketika gelincir matahari. Na nyang seubahagian ulama berpendapat bak uroe Jumat geuteurimong doa lé Allah watée teulincir matahari. Watée meutarô ka singoh u barat. Ka geulincir matahari, tanyoe ka na i meuseujid, tameudoa keudroe teuh bak awai trok. Ka roh bertepatan bak watée nyan. Nyan phon talakée geubri lé Allah. Talakée tanyoe seulamat iman, beuhe taibadat, bék roh tamaksiet. Mudah raseuki. Oh, hanjeuet keu laén. Rabbana atina. Lagée antara duek khatib bak mimbar kan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Nyan nyang jeuet teuh. Geuh jak haji cit tak peue dan jeuet doa. Nyang jeuet nyan, ka nyan ju. Awak nyan umum. Ya. Ya. Ha. Nyang ka dua boh peundapat. Itu dah cok mandum. Dan kata setengah ulama pada ketika bang. Na sebagian ulama teungoh geubang. Nyoe ka mana teungoh geuazan, lheueh azan. Teungoh azan, mana doa. Nyi na ji, na kait, na. Lheueh geuazan. Nah. Lheueh geuazan uroe Jumat. Doa ju biuk. Lheueh geuazan keudua, doa biuk. Hai ubena watée. Nyan meunyoe paih teungoh meutajabah doa, lumpoe geuteurimong lé Allah. Nah. Dan kata setengah ulama pada ketika naik khatib ke atas mimbar. Na sebahagian ulama, óh watée khatib ka geuék di mimbar dan masuk ia membaca khutbah dan ka keuneuk tamong khutbah. Khatib ka geuék, ka geudong ateueh mimbar, keuneuk baca khutbah. Tameudoa. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Watée khatib ka geuék, reuncana keuneuk baca khutbah. Hai meunyoe ka baca khutbah, geudeungoe. Nyan na seubahagian ulama, lam ceulah-ceulah watée antara geuék khatib ngon geubaca khutbah, nyan keuh watée meuseujabah doa. Sebagian ulama pendapat. Itu nyang tacok mandum. Nyan. Nyan kelebihan geupeugah keu ureueng agam. Man keu ureueng inong nyang meunyoe geupeubuet lagée nyan. Nyan na pahala nyan. Nah, lagée nyan cit. Ha. Nah, keubah nyan meuseujabah doa barangkasoe. Cuma ureueng inong jak bak Jumat nyan ureueng inong nyang ka tuha-tuha. Nyang lunak nah. Nah, nyang hana galak gob li. Ya. Ha? Ha, meunyoe teukeudi mantong putéh bacut, kilek mantong tarék, nyan tunai rumoh. Ya? Ya. Ha. Dan kata setengah ulama, pada ketika berdiri manusia kepada sembahyang. Ya. Alu-alu that watée. Na seubahagian ulama, óh watée ureueng keuneuk dong seumayang. Watée keuneuk dong nyan, Teungku Imum dan geupupah-pah sa ilée. Pah-pah miet, miet turah jinoe na pakèk miet. Tanyoe tameudoa biuk. Nah, nyan inan meuseujabah doa. Dan kata setengah ulama, yaitu pada akhé watée asa, yakni pada waktu ikhtiar. Na nyang seubahagian ulama berpendapat, watée geuteurimong doa bak uroe Jumat, bak seuneulheueh watée asa. Lam watée ikhtiar. Hah? Mantong watée kon hareuem. Ha. Ha. Dan kata setengah ulama, yaitu dahulu daripada masuk matahari. Na seubahagian ulama, uroe Jumat watée meuseujabah doa, keuneuk ilôp mata uroe teuk. Maka meunyoe na geugiatan, tawoe bak wai. Roh gohlom ilôp mata uroe, beukana tanyoe lam musala. Tameudoa biuk. Kareuna na seubahagian ulama peugah, nyang teuntang nyan meuseujabah doa uroe Jumat. Keuneuk ilôp mata uroe. Nya. Itu nyang ilôp mata uroe, mata iblang kah? Ha? Hai, jeuet cit. Ha, dua bak teueng. Ha? Ha, lakée ya. Mau nyang iblang tameudoa. Lagèe tameuratéb lam kawan jamok. Lagèe Muhammadiyah jak lam kawan jamok. Po jamok keudroe geuh. Ha, nyan khusyuk. Ji nilai khusyuk geuh ji. Ya. Ha. Nyan. Dan adalah Sitina Fatimah memeliharakan waktu itu. Dan meunyoe tuan di Fatimah, peurumoh Saidina Ali aneuk Rasulullah, gobnyan geujaga watèe nyan. Teuh, watèe meuseujabah doa, keuneuk ilop mata uroe, tuan Fatimah sabe-sabe geulue watèe nyan. Asai ka neuk ilop mata uroe nyang bak uroe Jumat, nyan ka geulue. Doa sabe. Ya, doa sabe peue nyang mudah, peue nyang peureulèe. Nyan, ya. Nyang keujeuet bak awai tajak meunasah, ka ilop mata uroe, lam doa bak uroe Jumat nyan. Ya. Nyan. Maka adalah ia menyuruh akan khadimnya bahwa melihat ia akan matahari pada ketika hampir masuk itu. Kiban yakin Tuan Fatimah? Tuan Fatimah sabe-sabe gobnyan bak uroe Jumat geuluem watèe meuseujabah. Meunurot prediksi gobnyan, keuneuk ilop mata uroe. Kareuna gobnyan sidroe ureueng inong, maka geumita khadim, geumita peumbantu untuk jak luem-luem mata uroe lop. Ya, geuhôi khadim sabe. Nyoe untuk ka tai karab ilop mata uroe dua balong. Lapor lé khadim. Tuan Fatimah, nyoe mata uroe keuneuk ilop. Nyan Fatimah langsong geumeudoa aju. Nyan ban geufokus untuk geurumpok mustajabah doa bak uroe Jumat, kareuna peukiraan gobnyan keuneuk ilop mata uroe, geusewa peulayan, geusewa pembantu untuk jak eu ilop mata uroe. Meujameun meunan jeuem, meunoe ka mudah hanseuk, upoh ilop mata uroe. Likot nyan tajép bacut. Ya? Ha. Hai nyan mugreb, mugreb upoh keunoe, eh? Berarti gohlom ilop mata uroe, gohlom mugreb, guna meudoa biôh. Kareuna nyan na seubagian peundapat, inan geuteurimong doa. Nah. Ha. Ha. Maka adalah memberitahu ia akan dia. Maka meminta doa ia pada ketika itu. Ipeuthèe lé pembantu, Tuan Fatimah nyoe keuneuk ilop mata uroe. Meunoe aju. Jumat ukeue meunan cit, Tuan Fatimah nyoe keuneuk ilop mata uroe. Meunoe ilop. Nah. Dan membanyakkan ia mereka itu mengucap istighfar hingga masuk matahari. Kon doa tok. Geuistighfar lom Tuan Fatimah. Padahai Tuan Fatimah hana meudosa. Keuneuk ilop mata uroe Tuan Fatimah ka lheueh meudoa dan istighfar. Astaghfirullahalazim, talé meudoa. Astaghfirullahalazim. Meudoa teuk. Lama iman. Istiqamah lam ibadat, beujiôh tanyoe ngon maksiat, beureukat harta, beureukat umu. Nyan tanyoe meunyoe ingin tan robah pola kehidupan tanyoe, beuleueh tameudoa ka useuha tok, ngon doa pih beuna. Bèk anggapan tanyoe untuk tapeukaya droe ngon hareukat, ngon doa tan. Mungken robah-robah udép teuh. Mulai manyak teuh gasien sampai maté teuh, sampai tuha. Kiban ngon peue tarobah? Hai useuha pih beuna, doa. Man doa nyang geuteurimong, talum watèe mustajabah doa. Nyang keu meujelang keuneuk ilop mata uroe bak asa uroe Jumat. Nyan meukaim. Awak nyang peugah kaya, kok peugah talum. Ya? Ha, nyan lom sabe uroe Jumat. Lai lom mata uroe, eh? Fatimah sabe jaga. Ya. Maka katanya, "Saah inilah yang dikhabarkan akan daku oleh bapakku salam, yaitu saah yang makbul lagi mustajab." Dudoe neupeugah teuh bak khadem, karena lé khadem peunasaran, keupeue lé Tuan Fatimah asai keuneuk lop mata uroe, sabe geulapor bak gobnyan. Tuan Fatimah nyoe keuneuk lop mata uroe. Dua dek tanyong keu meunan, peugah teuk ayah lôn Rasulullah, sabe geupeugah bak lôn, nyoe keuh watée nyoe geuteurimong doa lé Allah. Maka Tuan Fatimah sabe-sabe nyang meujelang keu ilôn mata uroe, sabe geumeudoa, tapi bak uroe Jumat. Ya. Ya. Ka. Dan kata setengah ulama, bermula sah itu tak diketahui akan ketentuannya pada waktu yang tertentu. Teuma na seubahagian ulama, watée mustajabah doa bak uroe Jumat, nyoe hana watée teuteuntu. Meugeusé-geusé. Gohlom meucéh pih nyan, nyan seubahagian ulama meunan cit. Nyan meunurot peuneumuan maséng-maséng. Seperti Lailatul Qadar. Lailatul Qadar ka meunan cit. Imam Syafi'i lé geurumpok malam ganjé, 20 watée. Ulama laén meunurot nyan, na bak 17 Ramadhan, hana watée teuteuntu. Dan yaitu patut pada tiap-tiap saat daripada Jumat itu yang tiada tertentu. Maksud jih putra. Meunyoe seubahagian ulama lam uroe Jumat nyan beurangkajan jeuet mustajabah doa. Kon watée meucéh. Cuma tugaih geutanyoe hamba Allah nyoe, tieb-tieb saát bak uroe Jumat, sabe tameudoa. Eh? Nah. Dan kata setengah ulama, bahwasanya saat itu berpindah-pindah di dalam salah saat pada hari Jumat itu, seperti berpindah Lailatul Qadar. Na seubahagian ulama, uroe saát geuteurimong doa bak uroe Jumat meupinah-pinah. Jumat nyoe lheueh asa, Jumat ukeue kadang mungken teungoh ilôn mata uroe, Jumat ukeue lom teungoh teubiet mata uroe. Lagée malam Qadar cit, kon sabe malam 21. Kon sabe malam 23. Mungken malam 21 ramé keudeh ureuëng. Hah? Ya lu malam Qadar. Lom teuh. Ya. Ka. Dan kata Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala, "Walakin yanbaghi ay yatasaddaqa bima qad salam." Oh, yasduqa bima qad salam. "Inna li rabbikum fi ayyami dahrikum nufatun ala fata'aradu laha wa yaumal jum'ah min jumlati tilkal ayyam, fayanbaghi ay yakunal abdu fi jami'i naharihi muta'arridan laha bi ihdaril qalbi wa mulazamati zikri wa nuzu'i an wasawisi dunya, fa asahu ay yakhta bi syai'in min tilka nufhati." Artinya, dan tetapi seyogyanya bahwa dibenarkan dengan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Geutanyoe seubeuna jih payah tapatéh keu haba Nabi. Kiban teuma? Bahwa adalah bagi Tuhan kamu di dalam segala hari tahun kamu nufatun, yakni suatu saat yang mulia, yang makbul, yang diturunkan Allah Taala rahmat kepada hambanya di dalamnya. Peugah Nabi, Allah Subhanahu wa Taala lam tieb-tieb thon nyan na saboh saat rahmat nyang geupeutrön lé Allah keu hamba. Nah, maka seyogyanya kamu tuntut mendatangkan baginya. Tanyoe dah jeuet beuna tanyoe watée nyan. Dan kamu cari akan dia. Dan hari Jumat itu, yaitu setengah daripada perhimpunan daripada segala hari itu. Nyang keudroe Jumat. Uroe Jumat nyan sabe-sabe tanyoe ibadah. Maka seyogyanya bahwa adalah hamba Allah pada segala harinya itu menuntut ia akan dia akan datang bagi saat yang mulia itu, dan mencari akan dia dengan ibadah dan dengan hadir hati ia kepada Allah Taala, dan melazimkan ia akan zikir, dan meninggalkan daripada hatinya itu akan segala weueh-weueh dunia. Nyan barô Jumat nyan tanyoe. Ibadah bukayém, tameuzikir keudroe, bak uroe Jumat nyan bék tafokus keu donya. Bék pikiran keu donya. Bak uroe Jumat pré pike keu donya. Donya, donya aju. Bak uroe Jumat geuhilangkan pikiran. Kosongkan pikiran tanyoe, bék tapike keu donya. Nyan uroe geuteurimong doa lé Allah. Nyan. Nyan ban. Dan daripada memikirkan ia, maka mudah-mudahan ia mendapat dengan sesuatu daripada demikian nufhatun, yakni mendapat akan saah yang mulia, yang makbul itu. Hanya sabe-sabe ka meumpok keudroe. Maka ketika itu adalah segala hajat itu diperkenankan oleh Allah Taala. Nyan putra hajat tu. Nyan meunyoe roh tameudoa bak watée geupeugah nyan, ka geuteurimong. Neubi ya Allah lôn meuseulamat iman, neubi ya Allah lôn istiqamah lam ibadat, neubi ya Allah lôn bék galak keu maksiat. Keu maksiat nyan lôn buyok. Neubi ya Allah mudah rezeki lôn. Neubi peusehat badan lôn. Sabe-sabe tameudoa. Paih roh bak watée mustajabah doa, ka geuteurimong. Ban tameulakée mudah rezeki, sikan acara mudah. Iban mudah hana tausaha, tausaha pih beuna. Allah Taala meunyoe geubri rezeki dan hana usaha pih jeuet. Oh, geutanyoe ureuëng usaha. Man beutani, soe teuh bak tapula reuteuek, ka ék yuem reuteuek. Bak tapula timon, ka ék yuem timon 7.000 sikilo. Gaji nyoe kah? Ka keunong tiga, ka sép modal. Na cara keudroe, meunyoe Allah geuteurimong doa. Hah? Ha. Ga. Nyan keuban. Dan adalah segala ibadat itu diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nah. Ha. Dan seyogyanya engkau banyakkan meminta doa pada hari Jumat itu. Mudah-mudahan berbetulan doa itu dengan satu saah daripada beberapa saah yang tersebut itu, karena segala waktu tersebut itu terlebih diharap akan makbul. Nah, nyan adab yang kedua, geutanyoe bak uroe Jumat beuleueh meudoa. Ya. Salah saboh cara meudoa bak uroe Jumat kosong pikiran, bék pike keu donya. Meudoa, meudoa, lam ulée donya nyan geuteurimong. Ya. Dan adab yang ketiga, sunat bahwa membanyakkan membaca selawat dan salam pada hari Jumat dan malamnya itu. Dan lé geutanyoe adab bak uroe Jumat lom, bak uroe Jumat beuleueh baca seulaweuet. Hai barangkapeue seulaweuet jeuet, peue keu dalai, peue seulaweuet nariah, pokok jih teunama jeunèh seulaweuet, barangkapeue jeuet, atau raja seulaweuet. Hah? Raja seulaweuet. Lagèe tarekat seulaweuet Abon Buni. Jeuet cit, sena tarekat nyan. Wah, mungkin lah. Nah. Dah. Nyan. Ya? Nyan na tarekat. Panyang. Nah, oh, na. Oh, na buku di balong nyoe pulé. Ya. Panyang jih. Ya, ke? Ya, nyan payah. Hai keu na tarekat, tu pulé na buku. Ha? Kan buku kitab, kitab Raja Seulaweuet nyan kah? Ha. Nyan, mungkin na fadilah keu Raja Seulaweuet. Ha, dan pada malamnya itu, yatlu lebih daripada segala hari yang lainnya. Ha. Pada hari Jumat dan pada malamnya itu, yaitu terlebih daripada segala hari yang lainnya. Malam Jumat, uroe Jumat, nyoe sunat tabaca seulaweuet, bahkan le pahala bak uroe Jumat ketimbang bak uroe laén. Nyan layanah jih peugah, tajak meuseujid bak uroe Jumat, sibeuleueh tabaca seulaweuet. Man Quran, tho göt, le sunat seulaweuet watée nyan. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim. Nyan sabé takheun. Taduek sidroe teunan lam meuseujid. Ya? Meunyoe seulaweuet kan payah Al-Quran. Ya, meunyoe tabak Quran deuh kai peukhém lé ngon. Oh, ka oi pu ai kheun kah. Seulaweuet keudroe teuh. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Sidroe teunan ju buleue, sampai geuék katik, sampai seumayang sunat. Nyan paleng gét pahala. Nyan. Ya. Ya, ban. Oh, nyan ho na peugah dali. Karena kelebihan membaca selawat dan salam pada hari Jumat itu amat banyak. Karena kelebihan geutanyoe baca seulaweuet bak uroe Jumat nyan cukup le. Ya? Jai that. Dan setengah daripadanya sabda salam, "Man shalla alayya fi yaumil jum'ah samanina marrah, ghafarallahu lahu dzunubahu samanina sanah." Nyan dali le that pahala tabaca seulaweuet bak uroe Jumat. Barang siapa mengucap selawat atasku di dalam hari Jumat 80 kali. Ya, nyan tarikat yo kira. Niscaya mengampuni Allah Taala baginya akan dosanya yang 80 tahun. Nyan pahala geubri lé Allah. Soe mantong nyang tem meuseulaweuet bak uroe Jumat jumlah jih 80 goe. Meunyoe teukeudi bak surah na dosa 80 thon, geupeuamphon lé Allah. Nyan meunyoe na umu 80 thon. Berarti meunyoe na umu kon peukiraan. Hai dosa ubit. Masalah. Dosa cue kueh gob bak keudè hana bayeue, nyan hana amphon ngon seulaweuet. Nyan payah jak bayeue. Enteuk peue nyan nyai tamong. Han. Dan na ureueng teuh jih ié bak keudè beudôh ju. Ya, teuh kungkoh ya jok tubon. Ya, agak peugah. Nyan jih, hai amphon seulaweuet. Payah jak, payah jok. Wah, man putra cit, ndak usah ubit. Ya, 80 goe beuna. Neubilieng keudroe nyoe. Ya, neubilieng ju, neuwiet neujaroe jeuet, neubawa musabah jeuet, dan jumlah na peuet ploh goe. Nyan baru saboh, baru saboh periode. Ya. Ya. Ka. Dan setengah daripadanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya yaumal jum'ah marrah, ghufirat lahu khati'atun samanina sanah." Nah, nyoe niet lom. Artinya, barang siapa mengucap selawat atasku pada hari Jumat 100 kali, karena peugah marrah alfan, dua ke? Ya. Dua ke? "Man shalla alayya yaumal jum'ah marrah." Hadih mi'atan ya. Kon marrah, ha? Salah tuléh. Ha. Nyan marrah mandum. Nyang beutôi mi'atan. Alih ra, alih. "Man shalla alayya yaumal jum'ah mi'atan, ghufirat lahu khati'atun samanina sanah." Peue makna meunyoe meunan, meunyoe lafai? Bukan marrah, ya. Artinya, barang siapa mengucap selawat atasku pada hari Jumat 100 kali. Ha? Ha, karena mi'atun 100. Nyan marrah satu kali. Nyan. 100 goe tadém seulaweuet. Niscaya diampun baginya akan kesalahan, yakni akan dosanya, ia 80 tahun. Ya, 80 thon cit, 100 goe. Bileueng ju. Ha? Bileueng keudroe ju. Ha. Mam nyang timbang musabah, gét lom. Man cara kiban? Hai tajak bak awai. Rai kamat tajak, nyang pok gun. Ya, nyang buleue awai tajak aju. Ngat mumpok troh 100 goe seulaweuet. Ha, ka. Nggih balong gét, gét seulaweuet bak uroe Jumat ketimbang baca Quran. Hai baca Quran hana pahala. Jadi gét tergantung tempat, tergantung waktu. Ha? Nah. Ka. Dan setengah daripadanya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya yaumal jum'ah mi'ata marrah, jaa yaumal qiyamah wa ma'ahu nur, walau qalla dzalika nur baina khalqi kullihim la wasi'ahum." Artinya, Barang siapa mengucap selawat atasku pada hari Jumat 100 kali, niscaya datang pada hari Jumat, pada hari kiamat, dan serta nur, jika dibagi nur itu antara makhluk sekaliannya, niscaya luas ia akan mereka itu. Na saboh hadih nyang laén, soe mantong nyang tem seulaweuet 100 goe bak uroe Jumat, Allah bak uroe kiamat geujok cahya keu ureuëng nyan. Andai kata cahya nyoe geujok keu mandum makhluk, mandum lôt lam cahya nyang geujok keu ureuëng baca seulaweuet 100 goe. Nyan kah? Nyang geujok keu le dali kah? Nyan. Dan setengah padanya lam hadih Nabi, "Aksiru minas salati alayya yaumal jum'ah." Artinya, banyakkan oleh kamu daripada mengucap selawat atasku pada hari Jumat. Ha, karena dari lam geuyue peuleueh seulaweuet keu Nabi bak uroe Jumat. Mangka göt seulaweuet ngon laén. Seulaweuet jih. Lagée tapeugah bunoe, meunurot uroe, meunurot peue göt tapeubuet. Lagée tanyoe jak bak khauri cit, meunurot khauri meunyoe peue tabah. Meunyoe tabah laén jeuet cit. Ya, tajak bak hakikah, göt tabah saka. Mampéh, hai jeuet cit, teuma nyan momen hakikah. Ya. Oh, tajak pesta, nyan bék tabah saka. Ikheun gob. Ha, pesta. Ka tadi saka sikilo. Nyan kira aju kok ngon Abu Ayan. Ha, ka? Nyan baik. Nyan meunan cit. Nyan uroe Jumat. Uroe Jumat momen jih geupeuleueh lé Rasulullah, geuseulaweuet nyan. Nyan, beutôi lah. Ka. Nyan. Dan lagi setengah daripadanya sabda salam, "Inna aulan nasi bi aksaruhum alayya salat." Artinya bahwa yang terlebih aula manusia bagi syafaatku pada hari kiamat itu, yaitu orang lebih banyak mengucap selawat atasku. Nyan bugai Nabi. Ya. Neupeugah lé Rasulullah, ureuëng nyang paleng aula ngon Nabi singoh bak uroe kiamat, ureuëng nyang le peuseulaweuet, baca seulaweuet keu Nabi. Dik na ka hadih meuseulaweuet keu Nabi, keu cukôp jai. Manyang tapeugah ureuëng meuseulaweuet pat cit. Nyang yue seulaweuet keu Rasulullah bak uroe Jumat geuyue, bahkan secara umum hana meucéh uroe Jumat. Toh, seolah-olah manusia ngon lôn bak uroe Jumat, ureuëng nyang paleng le keu lôn baca seulaweuet. Ma ya hareuem pat cit. Nah, ada dah tu. Nyoe pat pih hadih yue seulaweuet. Nah, nah. Nyang keu ben peuti. Hah? Nanti kah je meuseulaweuet. Ya? Ya, nyoe pat keu hadih Nabi ya. Mai peugah lé ureuëng, hadih laén. Mai dia pada depu laén ngon kuat. Kan gok peugah cit. Mesti peugah gok kuat, ka kuat. Lagée ureuëng hana muphom, yue ubat. Ikeu dokto nyoe ubat bodrek, keu ulée ya. Ka keu ulée. Ka hana depu dia. Hana depu dia. Nyang peudepu laén. Nyoe meunan cit. Ya. Ya. Maka meulaweuet keu Nabi, nyoe na hadis. Ya, bak. Ka. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Aksarukum alayya salatan aksarukum azwajan fil jannah." Artinya, bermula yang lebih banyak kamu mengucap selawat atasku itu, yaitu yang lebih banyak kamu dapat isi dalam syurga. Nyan ulôn. Ureuëng agam nyang paleng le peurumoh lam syeuruga singoh, ureuëng nyang paleng le seulaweuet lam donya. Nyang keujeuet bék pokok bék boh seulaweuet, ngon le peurumoh lam syeuruga. Maka jikok peureulée ya. Maka cara peureulée, buleuen seulaweuet. Mampu jeuet peugah hanjeuet. Ureuëng hana galak keu peurumoh sang. Ya, ya. Lam syeuruga ka inoe. Ya, bantu nyoe. Meutamah inoe, ka inoe geubala. Geubala uroe akhirat, beutôi. Ya, kata lam bom tu. Ya, nyoe keunoe seulaweuet aju ngon tamah dua tu. Ideh lam syeuruga. Teuh, bidadari. Nyan, ka. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lil musalli alayya nurun ala sirati, wa man kana ala sirati min ahlin nur, lam yakun min ahlin nar." Lil musalli ala nurin. ala sirati, wa man kana ala sirat min ahlin nur lam yakun min ahlin nar. Artinya, adalah bagi orang yang mengucap selawat atasku itu nur, atas titi siratal mustaqim. Dan peugah lom, itanyoe uroe kiamat tajak bak tutoe siratal mustaqim. Hana lampu inan. Hana listrik inan. Dah lampu teuh, laweuet lam donya beuleu. Nyang seulaweuet lam donya le, nyang keuh nur geutanyoe watée tajak bak tutoe siratal mustaqim. Man keupeue nur nyan? Ha, ka meunan phon. Dan barang siapa di atas titian siratal mustaqim itu pada ahli nur, niscaya tiada ia nibak ahli neraka jahannam. Nyan tanda jih. Meunyoe bak tutoe siratal mustaqim nyan na cahya, nyan tanda geutanyoe kon ahli nuraka jahannam. Bak tajak mantong na cahya, nyan berarti saboh alamat, saboh tanda geutanyoe bukan penghuni nuraka. Geujok cahya. Pane geujok seubab jih? Gara-gara le meuseulaweuet lam donya. Nyan kah? Ka hai na meuseulaweuet, peugah jeuet. Ha, nyoe na i. Lagée ureuëng hai kok paya, lagée ureuëng hai lé. Watée ka hai bék ka peugah nyoe pajoh. Gok-gok luwat gara-gara nyan. Peugah haju ilôn nyoe ka jeuet keunong nyan. Woe ku, ingat ku lé. Ya, ka? Bék peugah alah nyai pajoh. Irok meunyoe pajoh nyan, ingat uju ku lé lhan. Gok ka ngai pajoh mi. Ka hana pajoh bék peuluwat gob, ka hana seulaweuet bék peugah hana beutôi. Ka buet droe. Ha? Bék sampai-sampai gara-gara komentar tanyoe gob-gob bom seulaweuet. Ya. Ka. Nyan ka peugah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man shalla alayya marrah wahidah, sallallahu alaihi asyara marrah, wa man shalla alayya asyara marrah, sallallahu alaihi mi'ata marrah, wa man shalla alayya mi'ata marrah, sallallahu alaihi alfa marrah, wa man shalla alayya alfa marrah, haramallahu jasadahu 'alan nar, wa sabbatahu bil qauli sabit fil hayati dunya wa fil akhirati indal mas'alah, wa adkhalahul jannah, wa ja'alahu salatu 'alan nur yaumal qiyamah ala sirati masiratu khamsimi'ati amin, wa a'tahullahu bi kulli salah sallaha qasran fil jannah, qul dzalika, qalla dzalika au kasur. Nyan. Artinya, barang siapa mengucap selawat atasku sekali, niscaya memberi rahmat Allah Taala atasnya 10 kali. Nyan rahmat Allah. Sigoe mantong tameulaweuet keu Nabi sigoe, Allah akan geubalah geutanyoe 10 boh rahmat geubi. Nyan. Ya. Dan barang siapa mengucap selawat atasku 10 kali, niscaya memberi rahmat Allah Taala atasnya 100 kali. Meunyoe sigoe geubalah 10, meunyoe 10 geubalah 100. Lé Allah balah ngon nyang peubuet. Nyan. Dan barang siapa mengucap selawat atasku 100 kali, niscaya memberi rahmat Allah atasnya 1000 kali. Troh 100 goe, 1000 goe geubalah lé Allah, Allah balah geutanyoe kon seulaweuet, rahmat geubi 1000 boh. Nyan. Dan barang siapa mengucap selawat atasku 1000 kali, niscaya mengharamkan Allah Taala akan jasadnya atas api neraka. Man meunyoe 1000 goe tameulaweuet keu Nabi, laweuet 1000 ya. Ya, ini peugah laweuet 1000 nyoe. Hai raté-raté 1000, laweuet 1000. Ya, empat urang, nyan na tarekat ya. Si berangkat, ya? Meunyoe seulaweuet maksud kan, watée tameulaweuet nyan, watée bak nan Nabi roh. Watée di saat bak laén-laén kadang ha tinggai atau hana roh ureuëng baca. Ya. Na geukira lagée ratib bunoe, han. Ya, ka keuh bi pala ubé roh. Roh Allahumma shalli insan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wasallam hana roh, sin lurông keu sad. Karena nyan beda sad ngon sin. Meunyoe sad rahmat, meunyoe salama nyan sejahtera. Nyang peunteng beuroh bak seulaweuet, nyang jeuet seulaweuet keu Nabi, bak khutubah, nyan seulawat nyang wajéb. Meunyoe salam hana wajéb. Nyang peureulée beuroh bak seulaweuet. Hah? Man nyang roh tok keu Nabi. Keu keuluwarga Nabi hana roh. Ka keuh hana idéh na biôh. Toh nyang beutôi na roh. Inan pahala. Ha, ya. Ha, hana teurimong. Ya. Meunyoe seulaweuet hana. Lagèe Quran, dah na teupeue makna, na pahala kah? Ha. Ya, nyan. Ha. Nyan keuban. Barang siapa mengucap selawat atasku 1000 kali. Ha, nyan payah peugöt, ha? Seulaweuet 1000. Niscaya mengharamkan Allah Taala akan jasadnya atas api neraka. Nyang hareuem tuboh bak apui neuraka. Man nyang seulaweuet tok, nyang kon cit seulaweuet bèk salah. Enteuk ka ureueng balek muphom, oh, mangat that tamseulaweuet mantong 1000 goe, hana payah seumayang. Kon nyang muphom jih. Nyang kon peureuseh lagèe ureueng jipeugah ubat lé dokto, nyoe meunyoe neujép ubat nyoe na droen puléh reumatik, puléh kolesterol, puléh lambung, man hana payah pajoh bu. Ya. Sang-sang watèe geupeugah puléh peunyakét, bu-bu bèk pajoh. Meunyoe bu ka beukok. Bu cit ka ubat rayeuk, ya. Meunyoe ureueng han ék bu ka alamat ka abéh umu ju. Ka abéh raseuki na keuh. Ladôm nyang lôn jameun bak umat, innalillahi, ka abéh raseuki pulan. Bu han ék lé. Nyang meunoe cit, bèk watèe ipeugah lé dokto hikmah ubat leupah göt khasiat, sang-sang meubayang laju, bu-bu na payah pajoh. Nyang ka meunan. Nyang meunan cit, óh watèe neupeugah fadilah seulaweuet, amphon geutanyoe han tamong neuraka, nyan nyang seumayang bèk tapeugah hana payah. Seumayang teutap na, Jumat wajéb jak. Laén tu ngon seulaweuet tok, hana payah jak bak Jumat. Ka yakin keu Allah. Ya. Nyan na cit Muhammad lagèe nyan. Ya, ya. Ka. Dan menetapkan Allah Taala akan dia dengan perkataan yang tetap dalam hidupnya dalam dunia. Ha, tanyoe aman teuh, harôh lam kata kufur lam dunia dan lam akhirat. Pada ketika ditanyai akan dia. Oh, meunyoe lam dunia, contoh lam kubu. Ya, kayém lam seulaweuet. Óh watèe geutanyong lé Allah, "Man rabbuka?" Siapa Tuhan kamu? Teunang tajaweueb, han susah teuh. Jaweueb ju, "Allah Subhanahu wa Taala." "Man nabiyuka?" Siapa nabi kamu? Jeuet tajaweueb. Teunang teuh, beureukat tamseulaweuet inoe lam donya. Nyan, ka. Meunan cit uroe akhirat. Uroe akhirat geutanyong. Uroe akhirat brat lom. Nyoe ka limong boh lé. Meunyoe inan lam kubu, limong boh lah nyang wajéb. Ya. Tapi meunyoe lam uroe akhirat singoh bak mizan nyan cukôp le geutanyong. Bahkan neupeugah idéh phon nyang taklok, nyang dimeugantung. Ya. Karena geupeugah nyan geutanyoe ayah-ayah singoh uroe kiamat geupeudong bak binéh timbangan. Teungoh geupeudong bak binéh timbangan, amal keubaikan saboh bukét rayeuk. Dudoe meutroh dan aneuk ngon peurumoh, meuhintu bak takue keuh. Ureueng peurtama nyang meuhintu bak takue lakoe, aneuk ngon peurumoh. Meuhintu. Ijak tuntot bak Allah. Ya Allah, lam donya, ya Allah, ureueng chik lôn nyoe, bahkan geupeugah deh keu ureueng chik, si agam hôi. Ya Allah, ureueng agam nyoe, ya Allah, keuh ureueng nyang peubangai lôn lam donya. Ikhôi peurumoh, "Ya Allah, ureueng agam nyoe keuh ureueng nyang peubangai lôn lam donya. Hantom peunah geujak lôn jak bak beuet. Hantom peunah lôn geuarah keubaikan. Neucok, ya Allah, hak lôn bak ureueng agam nyoe." Geucok dubena keubaikan mandum, gadôh hana lé. Pakon? Hana tanggong jaweueb lam donya teuhadab aneuk dan teuhadab peurumoh. Geutanyong di inan. Lheueh nyan ikheun nyan aneuk, "Nyoe keuh, ya Allah, ureueng agam nyoe geubi hareuem keu lôn. Geubi nafakah nyang hareuem keu lôn." Tineutanyong siat, pat geucok ata hareuem dan ho geuba. Nyan geutanyong, nyan na geutanyong keu brat. Ya, nyan geupeugah idéh, ka. Ya. Dan geupeugah tilom, dan dimasukkan Allah Taala akan dia ke dalam syurga. Ya. Dan didatangkan dia atasku nur baginya pada hari kiamat, atas titian Siratal Mustaqim, sekira-kira luasnya perjalanan 500 tahun, dan memberi Allah Taala akan dia dengan tiap-tiap satu selawat yang diucapnya akan dia itu mahligai dalam syurga, sama Ada sedikit yang demikian itu atau banyak, yakni jika banyak mengucap selawat itu, niscaya dapat banyak malée gét itu, dan jika sedikit ia mengucap akan selawat, niscaya dapat sedikit akan mahligainya. Ya, kah? Nyan ban jadi. Ya. Oh, ka azan. Ha, ka keuntang piôh ju. Maka bertanya sahabat, salam. Ha, kiban cara meuseulaweuet nyoe, tanya sahabat teuma tu. Ya, ya. Woe ka jinoe. Wallahu a'lam bissawab. Ya.